¿Qué onda, banda? ¿Cómo están? Buenos días, buenas tardes, buenas noches, donde quiera que se encuentren. Bienvenidos a este nuevo video. Banda, va a ser un poquito un video diferente. Conseguimos una chulada todos para mejorar el canal. No les hago mucha introducción. Compramos ya esta camarita. Es la cámara 360 y le vamos a dar uso hoy. La vamos a instalar en el Kraken. Vamos a grabar ahí el sonido, cómo se escucha con tubería directa. Vamos a ir un mandadillo y vamos a grabar el recorrido. Con ese vamos a subir material ya en los autos para ver bien los 360 grados cuando corremos. Y también pues vamos a subir material de la moto, como no. Ahí tenemos la CBR 1000. Este video fue de la moto, fue una prueba y ahorita vamos a instalarlo en el Kraken y vamos a dar una vuelta.